Amin. Bismillah walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri uqdatan min lisani yafqahul qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil amin ya rabbal alamin wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur takana wal intifa' wal istifada wal istifada wal hasa ala tamasukin kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a 'alal huda wa dalalata 'alal khair ibtigha'a mardatillah qurbi shawabi. Qala al-mu'allif rahimallahu nafa'ana bi ulumi wa bi ulumikum wa bi ulumi sa'iri salin fitarina minal anqal. Babun fil mujahadah al-khamisyu asar utawi hadis yang nomor 15. Al-khamisu asyar utawi hadis kang nomor 15 iku an Anasin radhiyallahu anhu saking sahabat Anas. Iku an Anasin radhiyallahu anhu saking sahabat Anas, iku Anas bin Malik. Qala ngendika sapa Anas. Qala ngendika sapa Anas, goba ora ketok. Goba ora ketok utawa ora melu. Goba ora ketok sapa ami pamane ingsun. Sapa ami pamane ingsun. Anas ibnu Nadhir, rupane Anas bin Nadhir radhiyallahu an. Apa perbedaan Anas yang pertama dengan Anas yang kedua? Kalau yang Anas yang pertama ini Anas bin Malik ya bin Nadhir. Ya, Anas bin Malik bin Nadhir. Kalau Anas yang kedua ini Anas bin Nadhir. Tandanya Anas ini siapa? Pamannya Anas. Jadi Nadhir ini punya anak Anas sama Malik. Kemudian Malik punya anak Anas ini tadi. Ya, sahabat Anas bin Malik. Jadi sama-sama Anasnya. Cuma Anas yang satu Anas as-Shaghir. Anas yang satunya Anas al-Kabir, al-Kubro, ya kan, paman sama keponakan. Nah, maka Anas yang kecil ini, Anas as-Shaghir itu bercerita bahwasanya pamanku Anas bin Nadhir radhiyallahu an ghaba an qitali Badrin, saking peperangan Badr. An qitali Badrin, saking peperangan Badr. Faqala maka ngendika sapa Anas bin Nadhir. Faqala maka ngendika sapa Anas bin Nadhir, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul. Gibtu ora ana sapa ingsun. Gibtu ora ana sapa ingsun. An awwali kitalin, saking kawitane perang. An awwali kitalin, saking kawitane perang. Qatalta, kang perang sapa panjenengan. Qatalta, kang perang sapa panjenengan.
al musyrikina karo wong-wong musyrik, al musyrikina karo pira-pira wong musyrik. La inillah lamun utawi Gusti Allah iku asyhadani iku dugiaken, iku asyhadani iku dugiaken sinten Allah ni ing kula ni ing ingsun. Asyhadani dugiaken sinten Allah ni ing ingsun kita lal musyrikina ing merangi pira-pira wong musyrik. Kita lal musyrikina ing merangi pira-pira wong musyrik. La yuriyannallaha mongko teman-teman ngetokna, mongko teman-teman pertelo sinten Allahu Allah, sinten Allahu Allah ma ing perkara asna'u kang agawe sapa ingsun, ma ing perkara asna'u kang agawe sapa ingsun. Falamma kana moko ing dalem tinemu, maka ing dalem tinemu apa yaumu Uhudin dina Uhud. Falamma kana maka ing dalem tinemu apa yaumu Uhudin dina Uhud ingkasyafa kebuka utawa ingkasyafa niku kedaden sapa al muslimuna pirang-pira wong kang muslim. Ingkasyafa kedaden sapa al muslimuna pira-pira wong muslim. Faqala moko ndonga sapa Anas ibn Nadhr ing Allahumma a'tadiru ila akhirih. Allahumma duh Gusti, Allahumma duh Gusti a'tadiru jaluk sepura sapa ingsun, a'tadiru njaluk sepura sapa ingsun ilaika maring panjenengan, ilaika maring panjenengan mimma saking perkara, mimma saking perkara sonaa kang agawe, sonaa kang agawe sapa haula para sahabat, sapa haulai para sahabat, yakni ashabihi tegese pira-pira sahabate Kanjeng Nabi, yakni ashabihi tegese pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Wa abra'u lan jaluk pitulungan, wa abra'u lan jaluk penyelamatan atau pitulungan ilaik sapa ingsun ilaika maring panjenengan, abra'u njaluk pitulungan sapa ingsun ilaika maring panjenengan mimma saking perkara sonaa kang agawe sapa haulai pira-pira wong musyrik, sapa haulai wong musyrik, yaknil musyrikina tegese pira-pira wong musyrik, yaknil musyrikina tegese pira-pira wong musyrik. Tsumma taqaddama nuli maju, tsumma taqaddama nuli budal,
Tsumma taqaddama nuli budal sapa Anas ibn Nadhr fastaqbala maka lewatan hu ing Anas ibn Nadhr sapa Sa'du ibnu Mu'ad yaiku sahabat Sa'ad ibn Mu'ad. Faqala maka ngendika sapa Anas ibn Nadhr ya Sa'du ibnu Mu'ad, ya sahabat Sa'ad ibn Mu'ad, al jannatu wa rabbin nadhar, ai matlubi al jannatu utawi karpe ingsun iku al jannatu swarga, utawi karpe ingsun iku al jannatu swarga, wa rabbin nadhir lan demi pangerane Pak Nadhar, wa rabbin nadhar lan demi pangerane Pak Nadhar. Di situ Nadhar apa Ka'bah? Jadi ada dalam riwayat Nadhar, dalam riwayat Ka'bah. Berarti kalau wa rabbil Ka'bah lan demi pangeran kang duweni Ka'bah, wa rabbil Ka'bah lan demi pangeran kang duweni Ka'bah, ini setuhune ingsun ajidu ngambu sapa ingsun rihaha ing ambune swarga min duni Uhudin saking parek kelawan Uhud, min duni Uhudin saking luweh parek kelawan Uhud. Qala maka ngendika sapa Sa'dun Sa'ad, famastata'tu mongko ora mampu sapa ingsun, famastata'tu mongko ora bisa sapa ingsun, ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul, ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul, ma ing perkara sona'a kang agawe sapa Anas ibn Nadhar, kala maka ngendika sapa Anas ibn Malik nggih. Nah, niki Anas bin Malik. Kala ngendika sapa Anas ibn Malik nggih, ditandai kalih jenengan, ditambahi ngandhape ibn Malik ben jenengan ngertos. Fawajadna maka nemu sapa kita, mongko nemu sapa kita bihi kelawan Anas bin Nadhar, bid'an ing wilangan. Nah, bid'an ini bilangan antara 3 sampai 9. Kalau enggak 3 ya 4, ya 5 sampai 9. Nah, antara 3 sampai 9. Kalau ada kata-kata misalnya bid'an wa sitin, misalnya sitin kan 60. Bid'an ini berarti tandanya bisa 63, bisa 64, bisa 65, bisa 69, tidak mesti. Wasamanina lan 80, opone dorbatan sayatane gepukane, apa dorbatan gepukane bisaifi kelawan pedang, Auta'natan utawi tusukane
birumhin kelawan tombak, birumhin kelawan tombak, auromyatan utawa sasarane, auromyatan utawa sasarane, bisahmin kelawan panah, bisahwin kelawan anak panah, bisahmin kelawan anak panah, wa wajadna lan nemukna sapa kita, wa wajadna lan nemukna sapa kita hu ing Anas ibn Nadhr, hu ing Anas ibn Nadhr qad kutila teman-teman den pateni, qad kutila teman-teman den pateni, wa mathala lan den siksa, wa mathala lan nyiksa, wa mathala lan nyiksa bihi kelawan Anas ibn Nadhr, wa mathala lan nyiksa bihi kelawan Anas ibn Nadhr sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik, sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik, fama arafa mongko ora weruh, fama arafa mongko ora weruh hu ing Anas ibn Nadhr, fama arafa mongko ora weruh hu ing Anas ibn Nadhr sapa ahadun suwiji wong, sapa ahadun suwiji wong illa ukhtuhu kejaba dulur wadone Anas, illa ukhtuha kejaba dulur wadon Anas ibn Malik bibananihi kelawan ningali drijine Anas ibn Nadhr, bibananihi kelawan ningali drijine Anas ibn Nadhr. Kala mongko ngendika sapa Anasun Anas ibn Malik, kuna ana sapa ingsun iku nara ningali, iku nara, kuna ana sapa kita iku nara ningali sapa kita, au nadunu utawi nyangka sapa kita, au nadunu utawi nyangka sapa kita, anna hadhil ayah setuhune ikilah ayat, anna hadhil ayat setuhune ikilah ayat, iku nazalat mudun, iku nazalat mudun apa ayat, fihi ing dalam Anas ibn Nadhr, fihi ing dalam Anas ibn Nadhr, wa fi asbahihi lan ing dalam sepadane Anas ibn Nadhr, wa fi asbahihi lan ing dalam sepadane Anas ibn Nadhr, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi al-ayah, minal mu'minina lan iku setengah saking pira-pira wong mukmin, minal mu'minina lan iku sebagian saking pira-pira wong mukmin, rijalun utawi pira-pira wong, rijalun utawi pira-pira wong, sodaku kang cecekelan, ya, sodaku lan cecekelan percaya sapa ar-rijal ma ing perkara, ma ing perkara ahadu kang janji, ahadu kang janji sinten rijal, Allah ing Gusti Allah, Allah ing Gusti Allah, alaihi ing atase Kanjeng Nabi, alaihi ing atase Kanjeng Nabi, alaihi ing atase ma, alaihi ing atase ma. Wa ila akhirih muttafaqun alaih. Hadis ke-15 ini ya, masih dalam bab mujahadah ya. Sampai pada hadis ke-15 diriwayatkan oleh sahabat Anas bin Malik, yang mana Anas bin Malik itu berkata, ghaba ammi Anas ibn Nadhr an kita libatin. Maka dikisahkan ketika
perang Badar, saya punya paman itu bernama Anas ibn Nadhr, itu tidak hadir di dalam peperangan Badar tersebut. Hingga akhirnya Anas ibn Nadhr ini ketika bertemu dengan Rasulullah itu menyesal, ya kan? Karena tidak dapat mengikuti peperangan Badar. Itulah sahabat. Ketika ada sebuah kebaikan, ketika ada sesuatu yang baik yang diajak oleh Nabi, yang diajarkan oleh Nabi, yang diperintahkan oleh Nabi, ketika mereka tidak mampu hadir, baik itu sebab udzur, ya rata-rata sahabat yang tidak ikut karena sebab udzur, itu dalam hati mereka ada rasa menyesal, kecewa karena tidak bisa ikut andil di dalam kebaikan tersebut, khususnya di dalam perang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata, faqala ya Rasulullah ghibtu an awwali qitalin. Ya Rasulullah, saya dari awal perang tidak ikut. Selama perang Badar saya tidak ikut sama sekali perang Badar ya Rasulullah. La inillaha asyhadani qitalal musyrikin. Akan tetapi ya Rasulullah, sekarang ini saya akan ikut perang, kata Anas bin Nadhr, untuknya memerangi orang-orang musyrik. La yuriyannallaha ma asna, dan Allah akan mempertunjukkan apa yang akan aku lakukan, yaitu perang Uhud, yang mana dikisahkan dalam perang Uhud adalah salah satu kejadian besar dengan meninggalnya paman Nabi, yaitu sahabat Sayyidina Hamzah, ya, Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu yang ditombak dengan Wahsy, disuruh oleh Hindun. Nah, ketika perang Uhud ini Anas bin Nadhr termasuk sahabat yang memiliki keberanian yang luar biasa. Maka falamma kana yauma Uhudin inkasyafal muslimin, maka dikisahkan ketika perang Uhud ini Rasulullah sudah menata strategi. Kamu bagian belakang, kamu pemanah naik ke jabal, ada namanya Jabal Rumah. Kalau orang-orang haji itu ada tempat yang biasanya mereka menulis di situ, ya kan? Nah, itu namanya kalau waktu haji namanya Jabal Rahmah, bukan. Ada lagi namanya di Uhud itu Jabal Rumah. Jadi berhadap-hadapan dengan pemakaman Sayyidina Hamzah. Jadi ada seperti mungkin zaman dulu itu gunungnya tinggi, cuma karena mungkin terkikis terus sampai gunung itu kelihatan kecil, sudah bisa dinaiki, ya bisa dinaiki. Rasulullah sudah pasang strategi, yang pemanah nanti dipimpin oleh salah seorang sahabat, kamu naik ke atas. Selama saya belum memberikan perintah untuknya turun, jangan pernah kalian meninggalkan gunung ini, walaupun keadaan peperangan umat Islam menang. Ya, walaupun keadaan peperangan umat Islam ini menang. Maka akhirnya perang terjadi, ya kan? Ketika perang ini terjadi, terus orang-orang musyrik ini kalah, ya, terus terlihat seperti mundur. Maka orang-orang yang berada di atas gunung ini sebagian mereka ingin turun karena ingin mengambil ghanimah, harta rampasan perang. Maka diingatkan, wahai fulan, jangan ada yang turun. Rasulullah sudah berkata, kalau belum saya beri perintah, kalau belum saya beri izin, jangan ada yang turun. Tetapi sebagian dari sahabat ini mereka tetap turun. Nah, dan ini termasuk bukti bahwasanya dia mukhalif, ya kan, tidak mengikuti arahan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika sahabat ini sebagian besar ini turun, maka di waktu itu kalau nggak salah dipimpin oleh Khalid ibn Walid sebelum masuk Islam, itu melihat sebuah celah. Wah, itu para pemanah yang membuat kita kemungkinan besar kalah, yang membuat kita ini besar-besaran mundur, mereka turun. Maka akhirnya mereka mencari celah jalan, memutar. Setelah itu mereka menaiki pegunungan Jabal Rumah tersebut sampai atas, diserang itu tadi para sahabat dan direbut Jabal Rumah tersebut. Akhirnya dari jabal itu tadi, gunung itu tadi diserang umat muslim, yang akhirnya awalnya kita menang, akhirnya menjadi kalah.
Karena sebab apa? Tergiur dengan dunia. Ya kan, tergiur dengan dunia. Hingga dikisahkan Rasulullah SAW itu sampai akhirnya beliau lari, sampai lutut beliau terluka, gigi beliau itu lepas, ya patah. Itu Rasulullah dalam keadaan sampai di perang ini juga luar biasa. Ya, Rasulullah sampai diserang. Nah akhirnya si Anas bin Nadhr itu ketika melihat keadaan itu langsung dia berkata, ya Allah, Allahumma a'tadzir ilaika, aku minta maaf ya Allah, tolong ampuni aku atas apa yang terjadi terhadap para sahabat Nabi itu, tolong ampuni kami, dan juga tolong berikan kami jalan atas peperangan ini dengan orang-orang musyrik. Selama para sahabat itu berpegang teguh dengan arahan Nabi, tidak ada sebuah peperangan kecuali akan menjadi peperangan yang selalu menang, selalu sukses. Ya, nah, kecuali ini perang Uhud. Dan dikatakan perang Uhud ini bukan perang yang dikatakan kalah, bukan. Cuma makna kalah ini bukan terus kalah secara hakiki, selesai kalah, enggak. Ya. Di dalam pertempuran ini sempat hampir kalah. Ya, karena apa? Tidak menuruti perintah Rasulullah. Cuma kan pertempuran ini belum selesai. Nah, yang membuat di sini kalah itu ketika para sahabat mendengarkan kabar bahwasanya Rasulullah itu hampir meninggal dunia. Jadi dibuat, karena di waktu itu ada sahabat yang mirip dengan Rasulullah itu dikejar kemudian dibunuh. Akhirnya berita tersebar anna Muhammadan qad qutil, anna Muhammadan qad mat, bahwasanya Nabi Muhammad itu telah meninggal. Akhirnya semangat para sahabat ini turun. Ya, semangat para sahabat ini turun, terus mereka berkata, untuk apa aku perang? Kami perang ini karena ingin bersama Rasulullah, karena kami perang ini bersama Rasulullah. Sekarang Rasulullah sudah tiada. Akhirnya ini semangat daripada umat muslim itu turun. Tapi dalam keadaan seperti itu, Anas ibn Nadhr itu tetap beliau maju perang depan orang musyrik, dilawan semuanya. Ya, yang lain itu semangatnya turun, Anas ibn Nadhr semangatnya tetap tinggi, tidak gentar. Ya, karena berpegangan, ya, karena ada ayat yang dikatakan minal mu'minina rijalun shadaqu ma'ahadullahu alaihi, dan orang-orang mukmin yang mana mereka berpegang teguh, berkeyakinan dengan apa yang telah Allah janjikan, yang mana mereka berjanji dengan Allah, yang akan Allah balas janji tersebut dengan apa? Surga. Itu yang mereka pegang. Ya. Maka ketika muslim itu mundur, ini Anas bin Nadhr tetap maju hingga akhirnya bertemu dengan Sa'ad bin Mu'adz. Ditanya, ya Anas bin Nadhr mau kemana? Loh, saya mau perang, peperangan belum selesai. Ya, peperangan belum selesai. Kemudian berkata, al jannatu wa rabbin nadhir, inni ajidu ruhaha, anna inni ajidu rihaha. Ya Sa'ad, katanya, aku ini tujuanku adalah ikut perang apa? Tujuanku karena surga. Tujuanku karena kepingin surga. Dan demi Allah, aku mencium bau surga sangat dekat sekali di peperangan Uhud ini. Subhanallah, aku mencium bau surga yang begitu kuat di peperangan Uhud ini. Tandanya Anas bin Nadhr ini benar-benar sudah tekadnya bulat. Ya, tekadnya bulat. Faqala Sa'ad, akhirnya ketika Sa'ad ini bertemu dengan Rasulullah, Sa'ad berkata, menceritakan hal itu tadi. Dan ya Rasulullah, saya enggak mampu kalau seperti Anas bin Nadhr itu. Karena Anas bin Nadhr itu luar biasa. Saya enggak mampu melakukan seperti Anas bin Nadhr di waktu keadaan perang Uhud tadi. Nah, maka Anas bin Malik, yaitu keponakannya, ketika setelah perang itu mencari, ya kan, yang hidup yang selamat kok pamanku Anas bin Nadhr enggak ada. Kemudian yang meninggal dicari juga enggak ada. Nah, terus kemana ini pamanku? Dicari, ya, bersama saudari perempuannya
si ini Anas ibn Nadhr atau bibinya Anas ibn Malik dicari, ya kan? Dicari. Akhirnya mereka menemukan jasad daripada Anas ibn Nadhr ini bukan dari wajahnya, tapi dari tanda pengenalnya, yang mana dikatakan di sini jari-jari daripada Anas ibn Nadhr itu ada sebuah yang berbeda ya, pada umumnya ya. Mungkin ada tanda apa atau tanda apa di dalam jari-jarinya ini yang akhirnya mengenali, oh ini jasadnya Anas ibn Nadhr. Dan ketika ditemukan jasadnya Anas ibn Nadhr tersebut dalam keadaan di tubuhnya itu ya, itu ada 80-an sayatan. Jadi dalam tubuhnya itu ada 80 sayatan, baik itu sayatan pedang atau tusukan tombak atau tancapan panah. Jadi ada 80, bayangkan. Ya, sayatan pedang ya terdiri dari sayatan pedang atau ditancapkan dengan tombak, atau sayatan tersebut berupa tancapan anak panah. Dan juga dalam keadaan disiksa. Jadi tubuhnya itu ditemukan dalam keadaan ini, jasad ini nggak bisa dikenali oleh para sahabat, oleh Anas ibn Malik. Itu karena apa? Karena Anas ibn Nadhr ini disiksa oleh orang-orang musyrik sampai nggak bisa dikenali wajahnya. Wah, luar biasa ya. Ini ketika mereka para sahabat memiliki sebuah tekad, memiliki sebuah keinginan, memiliki sebuah tujuan, ya kan? Dan ketika tujuan itu tujuan yang benar-benar bagus dan baik, maka para sahabat itu akan memegang tujuan tersebut. Karena yang mereka inginkan cuma satu, apa? Masuk surga. Karena jaminan kalau orang masuk surga, insya Allah akan berkumpul dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Abi Hanifah itu pernah mengatakan, karena Abi Hanifah ini termasuk tabi'in. Beliau bertemu dengan kalau tidak salah 6 atau 5 sahabat terakhir, masih bertemu dengan 5 atau 6 sahabat. Itu mensifati para sahabat itu seperti, kalau kalian mungkin melihat di sahabat itu mungkin seperti orang gila. Makna orang gila ini apa? Ma yuhibbud dunya, benar-benar tidak ada pikiran dunia dalam hatinya. Kalau kita kan enggak, ada pikiran dunia, kerja, kepingin A, B, C. Kata Abu Hanifah, saya menemukan bertemu dengan 6 sahabat itu yang mana dalam hatinya tidak ada pikiran dunia. Karena jelas, kenapa bisa seperti itu? Karena para sahabat mereka berpondasi bayangkan sampai seperti itunya. Ini Abi Hanifah, ya kan, sahib madhab itu sama itu best nomor 2, ya kan, setelah orang yang mulia setelah Nabi Muhammad siapa? Para sahabat. Sampai dikatakan paling kecilnya sahabat, ya kan, paling kecilnya sahabat itu lebih mulia daripada tabi'in yang paling alim. Di dalam segi kemuliaan sahabat yang paling kecil itu lebih mulia. Sebab apa? Sebab kemuliaan mereka memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dikatakan ibadah yang paling afdol setelah syahadat adalah apa? Ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu khususiyah yang Allah berikan kepada para sahabat. Nah, kemudian ketika akhirnya sudah ketemu jenazah, kemudian akhirnya para sahabat nih ketika turun ayat ini, wa minal mu'minina rijalun shadaqu ma'ahadu alaih, mereka akhirnya berkata, oh ini ayat ini seakan-akan turun khusus untuk Anas ibn Nadhr. Ya, tapi ayat ini memang turun untuk ada dalam riwayat lain turun untuk dalam keadaan al-uqbatu tsaniyah. Ya, wallahu a'lam bishawab. Wa minal mu'minina rijalun shadaqu ma'ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum
man yantadir wa ma baddaluhu wa man baddalu tabdila. Al-ayah. As-sadis asyar utawi hadis kang nomor 16. As-sadis asyar utawi hadis kang nomor 16 iku an Abi Mas'udin saking Abi Mas'ud. Ada Abi Mas'ud, ada Ibni Mas'ud ya, beda ya. Ya, kalau Ibnu Mas'ud ini siapa? Abdullah Ibnul Mas'ud. Nah, kalau Abi Mas'ud siapa? Uqbah Ibni Amr. Rupane Uqbah Ibn Amr Al-Ansari kang bangsa Ansor. Al-Ansari kang bangsa Ansor. Jadi ada Rasulullah itu memiliki sahabat yang mana Ansorian, yang ada juga Muhajiran. Apa perbedaan antara Ansor dan Muhajir? Muhajir adalah sahabat yang ikut hijrah dengan Nabi, yaitu penduduk Mekah. Kalau Ansorian dari lafadz Nasor, yaitu sahabat yang menolong Nabi, membantu Nabi, menerima Nabi ketika hijrah. Siapa? Yaitu sahabat yang asli penduduk kota Madinah. Ya, jadi sahabat Muhajir ini sahabat yang orang Mekah yang ikut hijrah dengan Nabi. Kalau sahabat Ansor, sahabat yang asli orang Madinah. Al-Badriyu, ya. Al-Badri kang bangsa Badri radhiyallahu anhu qol ngendika sapa Uqbah ibn Amr qala ngendika sapa Uqbah ibn Amr lamma nazalat ing dalem nalikane mudhun lamma nazalat ing dalem nalikane mudhun apa ayatus sedekah, ayat membahas tentang sedekah. Apa ayatus sedekah, ayat tentang sedekah. Kunna maka ana sapa kita. Kunna mongko ana sapa kita iku nuhamilu mbopong. Iku nuhamilu mbopong. Ala dhuhurina ing atase gegere kita. Ala dhuhurina ing atase gegere kita. Faja'a mongko teka. Faja'a mongko teka sapa rajulun wong lanang. Faja'a mongko teka sapa rajulun wong lanang. Fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul bisyai'in kelawan perkara bisyai'in kelawan perkara kathirin kang akeh bisyai'in kelawan perkara kathirin kang akeh faqalu moko ngendika utawa ngomong sapa pira-pira wong munafik. Faqalu maka ngomong sapa munafik murain ai anta utawi sira iku murain wong kang riya. Ai anta utawi sira iku murain wong kang riya pamer. Waja'a lan teka sapa rajulun wong lanang. Waja'a lan teka sapa rajulun wong lanang akharu kang liya. Akharu kang liya fatasaddaqa maka sedekah sapa rajulun akhar. Fatasaddaqa maka sedekah sapa rajulun akhar bisain kelawan saksa. Bisain kelawan saksa. Faqalu maka ngomong sapa munafik. Faqalu maka ngomong sapa munafik. Innallaha satuhune Gusti Allah. Innallaha satuhune Gusti Allah. La ghaniyun teman-teman ora butuh. La ghaniyun teman-teman ora butuh. Ansain saking saksa. Ansain hada saking saksa iki. Ansain hada saking saksa iki. Fanazalat maka mudun apa ayat.
Fanazalat maka mudun apa ayatu alladzina ila akhirih, alladzina utawi pira-pira wong munafik, alladzina utawi pira-pira wong munafik, yalmizuna kang padha nyacat, yalmizuna kang padha nyacat sapa sapa alladzina, yalmizuna kang padha nyacat sapa alladzina al-mutawwi'ina ing pira-pira wong kang taat, al-mutawwi'ina ing pira-pira kang taat utawa agawe perkara kang sae, minal mukminina saking pira-pira wong mukmin, minal mukminina saking pira-pira wong mukmin, fi shadaqati ing dalem pira-pira sedekah, fi shadaqati ing dalem pira-pira sedekah, waladina lan ing pira-pira wong, waladina lan pira-pira wong, la yajiduna kang ora nemu, la yajiduna kang ora nemu sapa alladzin, la yajiduna kang ora nemu sapa alladzi ila juhdahum kejaba kemampuane alladzin, ila juhdahum kejaba kemampuane alladzin. Surat Al-Ayah At-Taubah. Muttafaqun alaih. Hadis ke-16 ini diriwayatkan dari Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu an, ketika beliau berkata ketika turun ayat tentang sedekah, ketika turun ayat tentang sedekah, maka para sahabat itu berlomba-lomba. Ya, maka para sahabat ini berlomba-lomba untuknya apa? Bersedekah dengan harta yang dimiliki. Nah, maka kunna nuhamilu ala zuhurina. Nah, maka kata Amir, dan di waktu itu kami, itu kerjanya kami ini membawa barangnya orang. Ya, kayak kalau di kereta itu kan ada orang yang dia memang kerjanya bawain barang-barangnya orang yang susah nanti dibayar. Nah, apa bahasanya itu namanya? Ya, jadi kerjanya intinya tukang panggul. Kalau di pasar kan juga ada ya. Kerjanya tukang panggul. Yang mana dari panggulan itu tadi dia mendapatkan bayaran. Nah, maka suatu saat datang, ini ada salah seorang sahabat Abdurrahman bin Auf. Itu manggil, "Sini kamu tolong. Ini harta saya kamu panggul, kita bawa ke Rasulullah. Saya mau sedekah." Lah maka setiap kali ini setiap kali ada orang yang mau bersedekah, maka di sekitar itu ada orang-orang munafik yang kumpul-kumpul. Ya, orang-orang munafik itu orang yang lisannya mengakui keimanan, tapi hatinya khianat dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatinya enggak mengakui Rasul, enggak mengakui kerasulan, tapi mulutnya iman dengan Rasul. Jadi kalau di depan muji Rasul, di belakang fitnah Rasul. Itu orang-orang munafik. Jadi kalau ada orang di zaman ini ya, di depan kita memuji kita, tapi di belakang kita memfitnah, yaitu kategori orang munafik. Nah, dari zaman Nabi pun sudah ada orang-orang munafik itu tadi. Nah, maka setiap kali ada sahabat yang sedekah, orang munafik ini mesti mencela. Ketika Abdurrahman bin Auf dia membawa hartanya diserahkan untuk sedekah, maka orang-orang munafik berkata, "Wah, ini Abdurrahman bin Auf ini mau pamer. Mentang-mentang dia orang kaya, ahli dagang, sukses, ya kan, sedekahnya banyak, paling juga pamer." Setiap kali ada kebaikan, di mata mereka semuanya jelek. Kemudian ada lagi orang ini mau sedekah juga. Siapa? Ya orang yang dia punya penghasilan sedikit, yang kerjanya cuma bawa-bawa ini hasil dari bopongannya, itu biayanya misalnya 2 kantong kurma. Ya, 2 kantong kurma. Yang 1 kantong kurma disimpan untuk dibawa pulang buat makan keluarga. Ya, yang 1 kantong lagi, wah, saya mau sedekahkan ini. Ya, saya mau sedekah.
Maka ketika orang ini datang juga mau sedekah, maka orang-orang munafik ini berkata, ya fulan, katanya, wahai engkau, kamu sedekah cuma 1 kantong saja. Allah itu enggak butuh sama 1 kantongmu itu, ya kan? Allah itu kaya, enggak butuh sama hartamu yang sedikit ini. Percuma kamu sedekah, enggak usah sedekah. Jadi kalau ada orang sedekah banyak, mereka mengatakan, alah paling riak, sombong, pamer. Ada orang sedekah sedikit, dihina-hina. Allah itu enggak butuh sama sedekahmu, sudah enggak usah sedekah. Nah, maka hati-hati. Sifat ini adalah sifat yang tercela, ya kan? Dan sifat ini bukan hanya dalam hal-hal seperti ini aja, di sini juga, ya kan? Bagaimana cara kita memandang teman kita? Jangan terus kita memandang orang lain dengan pandangan yang hina, yang remeh. Mungkin sekarang, ya kan, kita melihat orang yang lebih muda dari kita itu tidak mengerti apa-apa, tapi siapa tahu 20 tahun lagi dia bisa lebih sukses daripada kita, ya kan? Lebih manfaat daripada kita. Sedangkan kita yang 20 tahun lagi itu nggak manfaat, bisa saja. Maka kita itu jangan pernah memandang remeh seseorang. Bahkan wali-walinya Allah itu terkadang dalam keadaan yang kalau manusia katakan hina, ya kan? Pakaiannya bolong-bolong, robek-robek, jalan di pinggir jalan, ya kan? Kalau orang ketemu masih ki wong edan, nah, ki wong gendeng ki mesti. Ternyata siapa? Walinya Allah, ya kan? Karena kalau seseorang itu memiliki kelebihan, ya kan, karena menjadi seorang wali itu syaratnya bukan harus kaya, harus punya rumah, enggak. Syarat jadi seorang walinya Allah itu apa? Dia bisa menyambungkan hatinya dengan Allah. Dengan cara apa? Ibadahnya baik, hatinya bersih, nah, kemudian amalnya baik, nah, hatinya maka bisa bersambung dengan Allah, mudah bersambung dengan Allah. Maka orang-orang seperti ini menjadi wali Allah. Bahkan orang-orang yang miskin itu hati-hati, orang-orang yang susah itu hati-hati. Mereka itu orang yang keadaannya itu dikatakan keadaan yang dalam keadaan susah, itu doanya didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi itu selalu sering berdoa, ya Allah kumpulkan aku bersama orang-orang miskin, ya Allah jadikan aku orang miskin. Itu Nabi berdoa seperti itu. Karena orang-orang yang miskin itu nanti dia akan masuk surga lebih cepat daripada orang-orang yang lebih banyak hartanya. Karena orang miskin kan nggak ada yang dihisap. Apa yang dihisap? Dia punya baju mungkin cuma 2, sarung 2, ya kan? Motor nggak punya, mobil nggak punya, makan ya kadang enak, kadang sering nggak enaknya orang susah. Nah kalau kita baju banyak, yang nganggur bajunya ya banyak, jadi baju saja itu nanti juga bisa-bisa dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini banyak saudaramu muslim nggak punya baju, kamu baju banyak, kenapa nggak kamu hadiahkan kepada mereka yang butuh? Itu masih baju, belum kita nanti punya hal-hal yang lain, nah, harta kita, ya kan? Itu semuanya nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali segala sesuatu yang dipersembahkan untuk Allah. Kita punya uang, punya mobil, buat apa? Buat pengajian. Ya walaupun pengajian enggak tiap hari, tapi kita gunakan untuk pengajian. Kita punya pakaian, kita gunakan untuk sholat. Maka para alim ulama itu mengatakan paling tidak baju-baju yang kamu miliki itu pernah kamu gunakan untuk sholat walaupun cuma 1 kali, paling tidak. Karena apa? Karena baju-baju itu nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, saya pernah dipakai ibadah oleh Ustadz Samsudar. Jadi dia akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya pernah dibuat ngaji, saya pernah dibuat nolong. Jadi semuanya itu akan menjadi saksi. Bahkan dinding-dinding ini nanti ketika di hari kiamat di hadapan Allah akan bersaksi, ya Allah, yang hadir di pengajiannya Habib Ali ini ada si fulan, disebutkan satu-satu oleh para saksi, oleh dinding ini nanti menjadi saksi,
ya kan? Hujjah menjadi hujjah yang menolong kita. Tapi kalau amal-amal buruk kita itu menjadi hujjah yang akan menenggelamkan kita di dalam siksa. Ya, na'udzubillah min dzalik. Maka setelah itu turun ayat ya, ketika orang-orang munafik tadi ngejas ya toh, menghina sahabat, orang-orang yang bersedekah, maka turun ayat alladzina yalbisuna almutawwi'ina minal mu'minina fi shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakharallahu minhum walahum adzabun alim. Itu lengkapnya ya. Jadi barang siapa mereka yang mencela orang-orang mukmin dengan hasil sedekahnya, baik banyak atau sedikit, maka sesungguhnya mereka akan dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara Allah mencela orang-orang munafik? Dengan cara walahum adzabun alim. Mereka akan mendapatkan siksa yang pedih, yaitu masuk ke dalam api neraka. Disiksa di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka hati-hati ya kan. Ini berarti kalau kita lihat ini bab hati sama bab mulut. Kita punya mulut, kalau ngomong harus makainya hati-hati. Jangan mudah untuk mencela orang ya. Jangan mudah untuk menghina, merendahkan, meremehkan orang lain. Begitu juga hati kita, ya kan? Terkadang hati kita tuh kalau melihat yang lebih muda atau melihat orang yang lebih tidak bisa dari kita, itu hati kita seakan-akan alah kok sok-sok menung goblok we, seperti itu. Tanpa terasa, ya kan? Halah, awakmu ki sik cilik-cilik anyaran ora iso maknai kok lungguhe ning ngarep. Kayak yo we. Ya insyaallah yang hadir di sini tidak ada yang seperti itu. Ini misal ya, contoh. Lah maka hati-hati. Apalagi bab hati itu hal yang samar, tidak terlihat. Maka harus kita lawan. Setiap penyakit itu pasti ada obatnya. Obatnya yang paling kuat adalah istighfar, banyak-banyak istighfar. Kalau hati kita seperti itu, jangan kita ikuti. Ya, maksudnya jangan kita ikuti bagaimana? Ketika kita ada berprasangka buruk terhadap orang lain, maka kita jangan mengiyakan hati kita. Maka kita lawan, oh enggak. Masya Allah mereka orang-orang yang rajin, orang-orang yang luar biasa. Allah kasih kesempatan bisa ngaji di depan, Allah kasih kesempatan bisa mondok. Kita lawan dengan husnudzon kita. Nah, karena prasangka yang buruk itu bisa dilawan cuma dengan hanya husnudzon. Ya kan? Kalau misalnya kita ketemu orang ya, kan ada sebagian orang tuh kalau melihat, kan ada orang itu dia punya sikap, itu kalau dilihat sikapnya tuh kayak sombong. Padahal dia nggak sombong, memang caranya dia seperti itu, ya caranya dia seperti itu. Cuma kalau kita melihat, loh, ki wong kok gayanya kok melete tenan, petentang. Padahal dia memang orangnya seperti itu. Tidak ada dalam hatinya niat sombong, pamer, petentang, nantang nggak ada. Maka bagaimana caranya? Ya kita dekati. Ketika hati kita seperti itu, maka cara melawannya salah satunya bagaimana? Kita dekati, ya kan? Kita berteman dengan dia dengan yang baik. Kita lawan prasangka buruk kita dengan cara berhubungan yang baik. Kita buktikan bahwasanya apa yang kita sangkakan itu salah. Dia orang yang baik. Itu memang sikapnya seperti itu, bukan terus dia ini orang yang petentang-petenteng. Nah, jadi segala sesuatu ada caranya. Nah, tinggal kita saja yang pintar-pintar memilih cara. Nah, ya kan? Nah, makanya ngaji ben ngerti carane piye ya. Nah. As-sabi'u asyar wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Atau ini tak baca aja ya, panjang ini. Sudah makan? Dereng. Makan jam berapa habisnya? Hah? Langsung? Sudah siap? Tergantung anak dalamnya sudah sedikit belum yang masak. Nah ini udah belum? Belum dikeluarin? Belum, kita lanjut dulu. Biar besok kita masuk di bab baru. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabi'u asyar utawi hadis kang nomor 17. An Sa'id ibn Abdul Aziz saking Sa'id ibn Abdul Aziz, an Rabi'ah ibn Yazid saking Rabi'ah ibn Yazid,
An Abi Idris Al-Khawlani saking Abi Idris Al-Khawlani, an Abi Dzarrin saking Abi Dzar, Jundub ibni Junaadah, rupane Jundub putrane Pak Junaadah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi, fima ing dalam perkara yarwi kang riwayataken sinten Kanjeng Nabi, anillahi saking Gusti Allah tabaraka wa taala, annahu satuhune Gusti Allah iku qala berfirman sinten Allah. Ini namanya hadis qudsi ya. Hadis qudsi itu hadis yang mana keinginannya dari Allah, cuma pelafalnya dari Nabi ya. Berbeda dengan Al-Quran. Kalau Al-Quran maksudnya dan pelafatannya dari Allah. Kalau hadis qudsi pelafatannya dari Nabi, maksudnya dari Allah. Ya ibadi ya kawula ingsun, ya ibadi ya kawula ingsun, ini setuhune ingsun iku haram tu ngaharamake sapa ingsun, iku haram tu ngaramake sapa ingsun, adzulma ing perkara zalim, adzulma ing agawe zalim, ala nafsi ing atase awake dhewe ingsun, ala nafsi ing atase awak dhewene ingsun, wa ja'altuhu lan dadiake sapa ingsun, wa ja'altuhu lan dadiake sapa ingsun hu ing zulum bainakum ing dalam antarane sira kabeh, bainakum ing dalam antarane sira kabeh, muharraman ing haram, muharraman ing haram, fala tadzalamu moko aja saling zalim sapa sira kabeh, fala tadzalamu mongko aja saling zalim sapa sira kabeh. Ya ibadi ya kawula ingsun, ya ibadi ya kawula ingsun, kulukum utawi sira kabeh, kulukum utawi sira kabeh iku dhalin wong kang tersesat, iku dhalin wong kang tersesat, ilaman kejaba wong, ilaman kejaba wong, hadaituhu kang maringi hidayah sapa ingsun, hadaituhu kang maringi hidayah sapa ingsun hu ing man, fastahduni moko njaluk pituduh sapa sira, fastahdu moko njaluk pituduh sapa sira ni ing ingsun, ahdikum moko maringi sapa sira, ahdikum mongko maringi hidayah sapa sira kum ing sira kabeh. Ya ibadi ya kawula ingsun, kulukum utawi sira kabeh, kulukum utawi sira kabeh iku ja'iun wong kang luwe, iku ja'iun wong kang luwe, ilaman kejaba wong, ilaman kejaba wong, at'amtuhu maringi ma'am sapa ingsun, at'amtuhu maringi mangan sapa ingsun hu ing man, hu ing ja'i utawa ing man, fastat'imu moko njaluk mangan sapa sira kabeh, fastat'imu moko njaluk mangan sapa sira kabeh ni ing ingsun, ut'imkum moko maringi mangan, ut'imkum moko maringi mangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ya ibadi ya kawula ingsun, kulukum utawi sira kabeh iku arin wong kang uda, iku arin wong kang uda, ilaman kejaba wong, ilaman kejaba wong, kasautu kang maringi klambi sapa ingsun, kasautu kang maringi klambi sapa ingsun hu ing man, fastaksu moko njaluk njaluk klambi sapa sira, fastaksu moko njaluk diklambeni sapa sira ni ing ingsun, aksukum maringi klambi sapa ingsun, aksukum maringi klambi sapa ingsun kum ing sira. Ya ibadi ya kawula ingsun, ya ibadi ya kawula ingsun, innakum satuhune sira kabeh,
innakum setuhune sira kabeh iku tukhtiuna gawe dosa, iku tukhtiuna padha gawe dosa sapa sira kabeh, sapa kullukum sapa sira kabeh bilaili ing dalem wayah dalu, bilaili ing dalem wayah dalu, wan nahari lan wayah awan, wan nahari lan wayah awan, wa ana utawi ingsun, wa ana utawi ingsun iku akfiru iku nyepura adzunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sakabehane dosa, fastaghfiru maka njaluk sepura sapa sira kabeh, fastaghfiru maka njaluk sepura sapa sira kabeh ni ing ingsun, akfiru maka nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh, ya ibadi ya kawula ingsun, innakum setuhune sira kabeh lan tablugu ora tekan sapa sira kabeh, lan tablugu ora bakal tekan sapa sira kabeh dzurri ing bahayani ingsun, dzurri ing bahayani ingsun, fatadurruni mongko bahayani sapa sira, fatadurruni mongko ing dalem nalikane bahayani sapa sira ni ing ingsun, walan tablugu lan ora bakal tekan sapa sira, walan tablugu lan ora bakal tekan sapa sira naf'i ing maringi manfaat ingsun, naf'i ing maring manfaati ingsun, fatanfa'u maka maringi manfaat sapa sira, fatanfa'u mongko ing dalem nalikane maring manfaat sapa sira ni ing ingsun, ya ibadi ya kawula ingsun, lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh, lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh, lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh, wa akhirakum lan akhire sira kabeh, wa insakum lan menungsone sira kabeh, wa insakum lan menungsone sira kabeh, wa jinnakum lan jine sira kabeh, wa jinnakum lan jine sira kabeh, kanu ana apa kullukum ya, kanu ana apa kulluhum iku ala atqa qalbi rajulin iku ing atase paling takwane atine wong, wahidin kang siji, ala atqa qalbi rajulin ing atase paling takwane atine manungsa, wahidin kang siji mingkum saking sira kabeh, mazada kang ora tambah, mazada kang ora tambah apa dzalika afqa qalbi rajulin wahidin fi mulki ing dalam kerajaane ingsun, fi mulki ing dalam kerajaane ingsun, syai'an ing suwiji, ya ibadi ya kawula ingsun, lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh, wa akhirakum lan akhire sira kabeh, wa insakum lan menungsone sira kabeh, wa jinnakum lan jinne sira kabeh, kanu kang ana apa kulluhum, kanu kang ana apa kulluhum iku ala afjari qalbi rajulin ing atase paling rusake atine wong, wahidin kang siji, ala afjuri qalbi rajulin ing atase paling rusake atine wong, wahidin kang siji mingkum saking sira kabeh, mana koso ora kelong, mana koso ora kelong apa dzalika afjuri qalbi rajulin min mulki saking kerajaane ingsun, min mulki saking kerajaane ingsun, syai'an ing suwiji-wiji, syai'an ing suwiji-wiji, ya ibadi ya kawula ingsun, lau anna awwalakum lamun setuhune kawitane sira kabeh. Jadi ini sama kan, jadi tak baca cepat karena maknanya sama semua. Lau anna lakum mengikuti tadi yang pertama tadi sudah tak baca pelan. Jadi yang berikutnya maknanya sama. Lau anna awwalakum setuhune lamun setuhune kawitane sira kabeh, wa akhirakum lan akhira sira kabeh,
wa insakum lan menungsone sira kabeh wa jinnakum lan jine sira kabeh kumu kang padha ngadeg sapa kulluhum fi sa'idin ing dalem panggonan wahidin kang siji fasalu mongko padha njaluk sapa kulun ni ing ingsun fasalu mongko padha njaluk sapa kulun ni ing ingsun fasalu mongko padha njaluk sapa kulun ni ing ingsun fa'ataitu mongko maringi sapa ingsun fa'ataitu mongko maringi sapa ingsun kulla insanin marang saben-saben menungsa kulla insanin maring saben-saben menungsa mas'alatahu ing kebutuhane kullu insan mas'alatahu ing kebutuhane kullu insan mana koso ora kelong mana koso mongko ora kelong apa i'ta mimma saking perkara indi ing dalem sandinge ingsun illa kama yang kusu kejaba kaya anane kurang illa kama naqsa kejaba kaya anane kurang apa al mikhyatu jarum ida udkhila ing dalem nalikane nyemplung apa al mikhyat al bahra ing laut ya ibadiya kawula ingsun innama hiya angin pemestine utawi kisah iku a'malukum iku pira-pira amale sira kabeh uhsiha kang nengeri sapa ingsun ha ing akmal lakum maring sira kabeh thumma uwafi nuli bakal maringi sapa ingsun thumma uwafi nuli bakal ganti sapa ingsun kum ing sira kabeh iyaha ing swarga ing jannah faman utawi sapane wong iku wajada nemu sapa man khairan ing kaapian falyahmadillah maka maca alhamdulillah wa man utawi sapane wong wajada iku nemu sapa man ghaira dalika ing selaine khair fala yalumanna mongko aja nyela sapa sira temen-temen nyela sapa sira illa nafsahu kejaba ing awak dhewe man dalem awak dhewe man. Qala Sa'idun qala ngendika sapa Sa'id kana ana sapa Abu Idris ittahaddasa ing dalem nalikane ngadisna sapa Abu Idris bihadal hadisi kelawan ikilah hadis jasa moko lungguh ala rukbataihi ing atase lutut karone Abi Idris ala rukbataihi ing atas lutut karone Abi Idris rawahu Muslim wa rawaina anil Imam Ahmad bin Hanbal qala laysa li ahli Syam hadis asyraf min hadal hadis wallahu a'lam. Inti dari hadis ini hadis qudsi yang mana Allah mengatakan telah aku haramkan kepada kalian. Nanti insyaallah penjelasannya di pertemuan yang berikutnya. Insyaallah berikutnya kita masuk di dalam babul hissi alal istiyad minal khair fi awakhiril umri. Bab untuknya semangat di dalam berbuat baik di akhir-akhir umur kita. Ini bab menjelaskan kalau sudah akhir-akhir umur harus semakin semangat lagi di dalam berbuat baik. Bukan semakin tua malah semakin malas, tapi semakin tua harus semakin semangat lagi di dalam berbuat kebaikan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.
اللهم استعن الاستماع هذا استماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا فينا ولا معنا شاكا ولا محروما اللهم اطفر هذا الجمع المبارك في هذه المساء المباركة في بذنب مغفور وشيء مشكور وتجارة لن تبور وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين barakallahu fina wa fikum barakallahu ya karim. Bismillahirrahmanirrahim.